Lēsoni ono eni ko Martin Luther, hisitōlia ʻo e Faleleilotu, senituli 16. ʻA ia konga ua ʻo e talanoa he ʻaho ni, ko e aʻusia ko ē ʻo e fanauʻi foʻou ʻe Martin Luther, pea mo e konga hono ua ko e puipuituʻa ʻo e fanauʻi foʻou ʻo Luther, ʻe akonaki faka-ʻAkositaine mo e akonaki faka-Peleisusi, ē? Pe ko e Pelagian, Pelagian, ē? Pelagius, fakatongaʻi pē ko Peleisusi. Sai, ko e liliu moʻui ko ē naʻe hoko kia Luther, naʻe makatuʻunga pē ia mei heʻene nofo ki he Tohi Tapu. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻe kau tangata, fakalotolahi kimoutolu ke mou nofo ki heʻetau Tohi Tapu. Lau e vahe 4 he ʻaho. ʻOku moʻoni pē ʻoku ou sio pē ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi tohi lau folofola fakasiasi. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke poleʻi ʻetau kau ako. Lau ia pea ke toe lau mo ha vahe 4 he ʻaho kotoa pē. Lau ke ʻosi e Tohi Tapu pea ke toe lau. He ko e meʻa pē ʻe tokoni ki heʻetau ngāue ko eni fakalotu. Koeʻuhi ke ʻoua te ke faʻa falala ho ivi, faʻa falala ho poto. Ka ke hanga lau e tohi pea ke kole ki he ʻOtua ke tokoni mai. Ko e meʻa eni naʻe fai, naʻe hoko kia Luther, ko ʻene nofo he Tohi Tapu ʻo fakalaulauloto ai. Pea liliu ai ʻene fakakaukau, ʻo tupu ai ʻa e liliu moʻui ko ē naʻe hoko kiate ia naʻe fai he kosipeli he taʻu 1516. Ko e meʻa naʻa tau ʻosi vakai tautolu ki ai heʻetau ngaahi kalasi kimuʻa, ē? Ko e fehuʻi naʻa ne fekuki mo ia, naʻa tau lau ki ai, ʻoange ange ʻo kiʻi fakaʻatā lahi e meʻa, ē. ʻAi ke kiʻi mataʻitohi lalahi. Ko e fehuʻi naʻa ne fekuki mo ia, pe ʻe anga fēfē ʻa e māʻoniʻoni ʻa ha taha angahala he ʻao ʻo e ʻOtua māʻoniʻoni. Naʻe puke tuʻu hono ʻatamai he fakakaukau ʻo e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Pea ko e potu tohi naʻa ne fakalaulauloto ki ai ʻo lau mo toe lau, ko Loma, vahe 1, veesi 17. Tautautefito ki he pehē ai ʻoku hā ʻi ai ʻi he kosipeli ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, pea ko e māʻoniʻoni te ne moʻui mei he tui. ʻI he foʻi konga eni naʻe nofo ai ʻene fakalaulauloto, pea ia naʻa ne lauloto ki he foʻi konga ʻo ne toutou lau kiate ia. Naʻa ne maʻu mei heʻene kau faiako e fakakaukau, ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ko e ʻikai te ne tuku taʻetautea ʻa e halaia. Pau ke tautea e halaia, ko e ʻuhinga e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Pea naʻe ʻikai hā mai ha fekauʻaki ʻa e meesi ʻa e ʻOtua, mo e faitotonu ʻa e ʻOtua ki he angahala. Ko e ʻOtua, ko e fakamaau faitautea. Ka naʻe faifai ʻi he fakalaulauloto ko ē ʻa Lufa he pō mo e ʻaho ʻia Loma vahe 1, veesi 17, pea maama mai. ʻE kau tangata, ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ki ai ʻe moutolu ʻoku malanga. Nofo fakalaulauloto ki he folofola ʻoua te ke falala ʻo ka ke kole ki he ʻEiki ke ne fakamaama mai muʻa ʻene folofola. Ke maamangia ai ho ʻatamai. Koeʻuhi ke ʻoua te ke falala ho ivi, falala ho poto, pe falala meʻa ʻa ha taha. Ka ke falala he fakamaamangia. Ko e meʻa naʻe hoko kia Lufa. ʻA ia ko ʻene fakamatala ai ki he meʻa naʻe hoko. ʻI he fakamatala ai ʻa Lufa. Naʻe faifai, pea toki meesi mai e ʻOtua kiate au, pea kamata ke mafoa kia au ʻa e ʻuhinga ʻo e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. He tā ko hono ʻuhinga, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻoku maʻu ʻe ha taha māʻoniʻoni. ʻA ia ko e tui. He tā ko e sētesi ko ē ʻoku pehē, ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku fakaeʻa ʻi he kosipeli, ʻoku ʻuhinga ki he meʻa ʻoku fai mai kia kita. ʻO pehē, ko e meesi ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu mei he tui. ʻO hangē pē ko ia kuo tohi, ko e māʻoniʻoni te ne moʻui mei he tui. Ne u toki ongoʻi ai ʻo hangē kuo fanauʻi foʻou kotoa ʻeku moʻui, pea kuo u hū atu ki Palataisi. ʻA ia ko ʻene kiʻi talaloto, ē? Ko e fakaʻuta ki he meʻa naʻe hoko ki he moʻui ʻa Lufa, ʻi heʻene fakalaulauloto ʻuluaki, naʻa ne aʻusia e meesi ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e meesi ʻa e ʻOtua naʻa ne fakamaama kiate ia ʻa e ʻuhinga ʻo e Tohi Tapu. Ko e meesi ʻa, tau kole maʻu pē ki he meesi ʻa e ʻOtua, ke ne fakamaama mai e ʻuhinga ʻo e Tohi Tapu. Ko hono ua, naʻe fakahā ʻe he ʻOtua kiate ia, tā ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku foaki ki he taha māʻoniʻoni, ʻa ia ko e tui. ʻA ia ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻe foaki mai e tui, ʻomai fakataha ai mo e māʻoniʻoni. Ko e ʻuhinga leva ʻo e pehē, ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku fakaeʻa ʻi he kosipeli, ʻuhinga ia ki he meʻa ʻoku fai mai ʻe he ʻOtua kiate kita ʻaki ʻene meesi. ʻa ʻene hanga ʻo fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu ʻoku tui. ʻA ia ko e foʻi meʻa naʻe maama kia Lufa. Tā ko ē ko e māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ko ʻene tautea e angahala. Ko e māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ko e ngāue ʻoku ne fai mai kiate kitautolu ʻi heʻene meesi, ʻene hanga ʻo fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu ʻoku tui. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou lau ko ē ki ai ko e kau Fakalelei lotu. ʻOku tuʻutuʻuni, kuo hanga he ʻOtua ʻo tuʻutuʻuni kuo tau māʻoniʻoni. ʻOku lau ʻe he ʻOtua kitautolu ʻoku tui, kuo tau māʻoniʻoni. ʻA ia, kuo ʻosi māʻoniʻoni. Ko e tui pē ki he ʻEiki te māʻoniʻoni. See? Ka ʻoku toki tupu pē te moʻui ʻeta ke māʻoniʻoni, ko e ka kuo te ʻosi māʻoniʻoni kita ʻi he kuo ʻosi hanga he ʻOtua ʻo tuʻutuʻuni kuo te māʻoniʻoni mei heʻete tui kia Kalaisi. Tā ko e ʻuhinga ʻo e māʻoniʻoni, te ne moʻui mei he tui. He ko e tui, meʻaʻofa ʻaki mai ai ʻe he ʻOtua ʻene māʻoniʻoni maʻatautolu. 65 leva. Ko e ongoʻi ʻa e fanauʻi foʻou, mo e fakapapauʻi ʻo ʻete hū ki Palataisi. ʻA ia ko ʻete aʻusia ko ē kuo fakamāʻoniʻoniʻi kita ʻe he ʻOtua ʻi he tui. Ko e ngata pē ʻene fanauʻi foʻou ʻete moʻui. Mo ʻene fakapapauʻi ai pē ʻete hū ki he moʻui taʻengata. Sai, ko ʻene moʻui kimuʻa, kimuʻa ʻi hono fanauʻi foʻou, naʻa ne nofo ʻi he pehē, ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ko ʻene totongi tuha ki he angahala, ʻa e meʻa ʻoku tuha mo ia. Pea ko ʻene lau leva eni. Naʻe faifai ʻi he kelesi pē ʻa e ʻOtua, lolotonga naʻa ku fakalaulauloto ki he ngaahi kupuʻi lea ni ʻi hoku potu mohe, ko e māʻoniʻoni te ne moʻui mei heʻene tui, pea mo e māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, naʻe faifai pea eʻa ki hoku ʻatamai e fakakaukau ko eni. ʻO kapau ko kitautolu māʻoniʻoni te tau moʻui mei he tui. Pea kapau ko e māʻoniʻoni mei he tui ʻoku fakamoʻui ai ʻa e kakai ʻoku tui. Pea tā ʻoku ʻikai ko ʻetau ngaahi ngāue lelei, ka ko e meesi ʻa e ʻOtua ʻoku tupu mei ai hotau fakamoʻui. Ko ia, naʻe fakafoʻou hoku laumālie, he tā ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ia, ʻa ē ʻoku fakamāʻoniʻoniʻi pea fakamoʻui ai kitautolu ʻia Kalaisi. Naʻe hoko leva e ngaahi kupuʻi lea ni, ko e toki meʻa fakafiefia kiate au. Naʻe fakafou mai mei he Laumālie hono fakamaama e ngaahi kupuʻi lea ko eni ʻi hoku potu mohe. ʻA ia ko e meʻa mālie pē fakakaukau ki ai, meʻa naʻe hoko ki ai ʻene tokoto hono mohenga. ʻA ia ke fakamahino mai kiate kitautolu heni, ʻoku lava he Laumālie ʻo akoʻi kitautolu ha potu pē. Aʻu ko hotau potu mohe. Sio vakai ange ki he ʻalunga ʻo ʻene fakakaukau ʻi hono fakamaama ʻe he ʻOtua ke mahino kiate ia ʻa e fakakaukau fakatohitapu ʻo e māʻoniʻoni te ne moʻui mei he tui. ʻUluaki, naʻa ne fakalaulauloto ki he māʻoniʻoni te ne moʻui mei he tui, pea mo e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻo ne pehē, ʻe anga fēfē ʻa e moʻui ʻa e māʻoniʻoni mei heʻene tui, kapau ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ko hono totongi tuha ʻo e angahala. ʻA ia ko e meʻa pē eni ko ē naʻe nofo ai ʻene moʻui. He ko e meʻa naʻe akoʻi kiate ia ʻe heʻene kau faiako. Kapau leva ʻoku moʻui ʻa e māʻoniʻoni mei he tui, pea kapau ko e māʻoniʻoni mei he tui ʻoku fakamoʻui ai ʻa e kakai ʻoku tui. Tolu. Tā ʻoku ʻikai ko haʻatau ngāue lelei ʻoku tupu ai haʻatau fakamoʻui, ka ko e meesi pē ʻa e ʻOtua kiate ia ʻoku tui pīkitai kiate ia. ʻUhinga ko e meʻa, ē? Moʻui pē ʻa e māʻoniʻoni mei he tui. Pea ko e māʻoniʻoni mei he tui, fakamoʻui ai e kakai. Kapau ko e, tā ko e ngāue lelei ʻoku fai ai haʻatau fakamoʻui. Fā. ʻE toki fakafoʻou ai hono laumālie, mahino kiate ia, ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ko ʻene tautea ʻa e angahala, ka ko ʻene fakamoʻui ʻa kitautolu ʻia Kalaisi. Naʻe hoko e kupuʻi lea ko e māʻoniʻoni te ne moʻui mei heʻene tui, ko e kupuʻi lea fakafiefia moʻoni kia Lufa. Ko e Laumālie, naʻa ne fakamaama kia Lufa e fakakaukau ko eni ʻi hono potu mohe. He ʻoku akoʻi kitautolu ʻe he Laumālie mei heʻene folofola ʻi ha feituʻu pē. Sai, ʻoku ako mai kiate kitautolu ʻe Lufa e mahuʻinga ke tau mātuʻaki nofo ki he Tohi Tapu, fakalaulauloto ki ai, ʻaki hono lau mo toe lau, pea mo hono toutou lea ʻaki e folofola ʻi hoto ʻatamai. He ʻe tokoni mai ʻa e Laumālie ke te ʻilo ʻa e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai ʻa e Laumālie he potu folofola. Ko e meʻa naʻa tau kiʻi laulau ki ai he kamataʻanga ko ē ʻetau kalasi ʻanenai. ʻOku ngāue maʻu pē Laumālie ia ʻi he Tohi Tapu ke ne fakamahino e Tapu. Pea ko kitautolu pē ko eni ʻoku tau faʻa ʻai ko ē ke, koeʻuhi ko ʻetau, ʻikai ko ē ke tau falala ki he ngāue ʻa e Laumālie, tau fai pē ʻetau faʻuhinga, ʻetau poto mo ʻetau, pea hangē leva ʻoku pehē leva he Penitekosi ia. Mahalo ʻoku kehe pē laumālie ia mei he ngāue ko ē ʻa e Tohi Tapu. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ia kiate kitautolu ko eni ʻoku tau tui ki he Tohi Tapu, ke tau mātuʻaki kole ki he Laumālie ke ne akoʻi kitautolu mo fakahinohino, mo fakamahino mai ʻene folofola. Pea ko e taimi ʻoku tau tuʻu hake ai ʻo lea ʻaki ʻene folofola ke ongoʻi, ke tau ongoʻi ʻoku tau lea mei he Laumālie ko ia. Fai ʻe he Laumālie ʻa hono fakahinohino e folofola ko ē naʻa ne fakahinohino kiate kitautolu, ki he kakai ʻoku tau lea ʻaki ki ai. Ko ʻetau falala ko ʻetau ivi mo ʻetau poto, tau lea ki he kakai ʻoku ngeʻesi pē ia. ʻOku ʻilo pē kakai ia, ko e meʻa ko eni naʻe ʻai pē ʻetau poto mo ʻetau ivi. Pea ʻoku ʻikai ke ongo ia ki he laumālie ʻo e kakai, ʻoku ongo pē ko honau ʻatamai. ʻOku mahino foki heni, ʻa ia ko e meʻa naʻa ku lau ki ai, ngāue fakataha maʻu pē Laumālie Māʻoniʻoni mo e meʻa ko ē kuo hiki tohi, ʻo ʻikai te na fepaki ʻi ha taimi. ʻA ia ka ʻiloange kuo talamai ha taha ia ha meʻa ʻoku fepaki mo e meʻa kuo hiki tohi, ko e laumālie ʻo Sētane. Ko e laumālie ʻo Sētane ʻoku fepaki maʻu pē ia ki he meʻa kuo hiki tohi. ʻOku fakamatala leva ha taha, ʻe taha e ngaahi kaungāmeʻa ko ē ʻo Lufa, ki he meʻa naʻe hoko ko ē fanauʻi ʻo Lufa ʻo anga pehē ni. Naʻe faifai ʻo eʻa kia Lufa. Naʻe ʻikai mahino kiate ia ʻa e ʻuhinga totonu ʻo e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. He tā ko hono ʻuhinga, ko e fakahā ʻe he ʻOtua ʻi he funga ʻo ʻene kelesi pē ʻaʻana, ʻoku māʻoniʻoni ha taha. He tā ʻoku ʻikai ko e lau, ʻoku ʻikai lau ʻe he ʻOtua ʻa e feinga ʻa ha taha ko hono moʻoni, ka ko hono moʻoni, ʻoku makatuʻunga ʻi he taʻemalava ʻa e tangata ke fai māʻoniʻoni ʻa ʻene fakahā, ʻoku fakamoʻui ʻa e tangata mei he kelesi ʻataʻatā pē. Sola gratia, ē? Ko e kelesi ʻataʻatā pē, ʻa ia ko hono moʻoni, ko e meʻa naʻa ne ʻiloʻi. Ne toki ʻilo tā ko e fakamoʻui ʻoku fai ia he kelesi ʻa e ʻOtua. ʻOku ne lau ai ʻe he ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni e taha ko ē ʻoku tui. He tā ko e fanauʻi foʻou ʻo Lufa, ʻene aʻusia ʻa e fakakaukau ko eni. ʻUluaki, ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ko e fakahā ʻe he ʻOtua ʻi he funga ʻo ʻene kelesi pē ʻaʻana, ʻoku māʻoniʻoni ha taha. ʻA ia ko e māʻoniʻoni e taha ʻoku tui, ē? Ua, ʻoku taʻemalava ke fai māʻoniʻoni ʻa e tangata. Pea ko ia ko hotau fakamoʻui, ʻoku makatuʻunga ʻataʻatā pē ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua, sola gratia. Naʻe mahino kia Lufa ʻi hono fanauʻi foʻou, ʻa e taʻemalava ʻa e fakakaukau naʻe fokotuʻu ʻi he siasi ʻi hono kuonga, ke maʻu ʻaki ʻa e fakamoʻui, ʻa ia ko e fakakaukau ē, ke fai hoto lelei taha, pea ʻe foaki kelesi mai ʻa e ʻOtua. Ko e palopalema naʻe fekuki mo Lufa, pe anga fēfē ʻete fai hoto lelei taha. Ko fē ʻa hoto lelei taha, ʻo kapau ko au, ko e tangata ʻoku akaloloto ai ʻa e angahala ʻi hoku natula. ʻA ia ko e meʻa naʻe ʻilo ʻe Lufa, naʻe ʻilo ʻe Lufa ia ʻa e akaloloto ʻo e angahala ʻi heʻene moʻui. Ko e tali naʻe fai ʻe Lufa, ʻoku mātuʻaki taʻemalava ke fai ʻe ha taha hono lelei taha. He ʻoku ʻikai malava ke tau matanga mei he motuʻaʻi angahala, ʻa e angahala ʻia ʻIvi mo ʻĀtama. Ka, kuo meʻaʻofa ʻaki mai ʻe he ʻOtua ʻia Kalaisi ʻa e māʻoniʻoni, pea ko ia ʻe tui ki ai, te ne moʻui heʻene tui. Ko ia, ʻoku ʻikai ko haʻatau feinga ʻoku tau moʻui ai, ka ko e feinga ʻa Sīsū. Ko ia ia hotau moʻuiʻanga, ko e kelesi pē ʻoku tau moʻui ai. Sola gratia salvatur, ē? Kelesi ʻataʻatā pē ʻoku tau moʻui ai. Maʻu kiʻi hiva naʻa fai he letiō ʻi he taimi ko ē, ko e kelesi, ko e kelesi pē ʻoku tau moʻui mei ai, ē? ʻA ia, ko e meʻa, ko e fanauʻi foʻou ia ʻa Lufa, ko ʻene ʻilo, ʻoku ʻikai ke tau moʻui heʻetau ngāue, ko ʻetau moʻui he kelesi, mo e meesi ʻa hotau ʻOtua. Ko e puipuituʻa leva ē. Puipuituʻa ko ē ʻo hono fanauʻi foʻou ʻo Lufa, ko e akonaki faka-ʻAkositaine, mo e akonaki faka-Peleisiusi, pe ko e Augustinian, mo e Pelagian, ʻo kau ki he fakamoʻui. ʻI he senituli 5 TS, taʻu ʻo Sīsū, ʻa ia ko e kuonga ia ko ʻAkositaine. Naʻe hoko ai ha alea ʻi he vā ʻo ʻAkositaine mo e tangata ko Peleisiusi, Pelagius, ʻi he anga hono aʻusia ʻo e fakamoʻui. Ko e ngaahi ʻīsiu tatau mo ia naʻe toe ʻasi hake he kuonga lotoloto ʻo fekuki mo Lufa ʻi he siasi. Ko e akonaki faka-Peleisiusi, ʻi he kuonga ʻo Lufa, naʻe ʻasi mai ia mei he via moderna, pe ko e hala foʻou ki he fakamoʻui, ʻa ē naʻe pehē, ke ke fai ho lelei taha, pea ʻe foaki kelesi atu ʻa e ʻOtua, ke ke fai ai pē ho lelei taha ʻi he funga ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua, pea te ne totongi tuha ʻaki koe ʻa e moʻui taʻengata. Ko e folofola faka-Peleisusi, Pelagian, ē? ʻOku te fai ʻe kita, te ngāueʻi ʻe kita hoto fakamoʻui. Ko e akonaki faka-ʻAkositaine, kuonga ʻo Lufa, naʻe ʻasi mai ia mei he sikola ʻOkositiniana Motena, pe ko e ākenga foʻou faka-ʻAkositaine. ʻA ia naʻe fokotuʻu, ʻa ia ko e fakakaukau eni ko ē naʻe ako ai ʻa Lufa, ē, ko e ākenga foʻou faka-ʻAkositaine. ʻA ia naʻa nau fokotuʻu, ʻoku taʻemalava ke te fai hoto lelei taha. He ko e tupu mei he tō ʻa e tangata ʻi he kamataʻanga, mo e taʻemalava ke taʻefaiangahala. Pe non posse non peccare. ʻA ia ko e, it's not possible not to sin, ē? Ko e fakakaukau, taʻemalava ke taʻefaiangahala. ʻI he tuʻunga ko ia, ʻoku mātuʻaki ʻuli e tangata kotoa pē talu hono fanauʻi. He ʻoku tau tupu kotoa pē mo e natula angahala. ʻA ia ko e fakakaukau faka-ʻAkositaine, kapau ʻoku tau tupu hake kotoa pē mo e natula angahala, pea tā ʻoku ʻikai te tau lava ke ngāueʻi hotau fakamoʻui, ka kuo pau ke fai ʻe he ʻOtua hotau fakamoʻui. He kuo tau tōnounou kotoa pē mei he hōifua ʻa e ʻOtua, ʻoku tau fiemaʻu kotoa pē ke huhuʻi kitautolu mei he angahala. Ko e fakakaukau eni naʻe ako ai ʻa Lufa ʻo kamata ke ne ofeʻi ʻene fakakaukau, mei he fakakaukau naʻe nofo ai e siasi ʻo hono kuonga, ʻa e hala foʻou, ʻa e Via Moderna. ʻA ia naʻe, manatuʻi ko e Via Moderna, ko e hala foʻou, ko e meʻa naʻe lahi taha hono akoʻi ko ē he siasi ʻaho ko ia. Ka naʻe haʻu ʻa Lufa ia mei he fakakaukau faka-ʻAkositaine, ko ʻetau angahala kitautolu, ke tau lau tautolu fai hotau lelei taha. Sai, ko e akonaki faka-Peleisusi naʻe pehē ni ia. ʻOku tau maʻu kotoa pē kitautolu ʻi hotau natula tangata ʻa e ngaahi nāunau ke fai ʻaki hotau fakamoʻui. ʻOku maʻu ʻe he taha kotoa pē ʻa e mafai ke ne fakamoʻui ʻe ia ia ʻaki ʻene fili tauʻatāina pē ki he moʻui. ʻOku ʻikai ʻaupito ke tau fihia kitautolu he motuʻaʻi angahala, he ʻoku tau lava noa pē ke fai fakaenatula pē ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fiemaʻu ke fakakakato kae maʻu hotau fakamoʻui fakafoʻituitui. ʻA ia ko e seke faikehekehe. Talamai ʻe Lufa, mei he fakakaukau faka-ʻAkositaine, ʻoku taʻemalava ke tau taʻefaiangahala. Talamai ʻe Peleisusi ia, tau lava pē tautolu ʻo ngāueʻi ʻetau fakamoʻui fakaenatula pē. Ko e akonaki faka-ʻAkositaine naʻe pehē ni ia. ʻOku tuku ki he tangata takitaha ke fai ʻene fili tauʻatāina ʻaʻana. ʻE ʻikai ʻaupito haʻane fie feohi, ʻio. ʻO ka tuku ki he tangata takitaha ke fai ʻene fili tauʻatāina pē ʻaʻana, ʻe ʻikai ʻaupito haʻane fie feohi vāofi ʻaʻana mo e ʻOtua. ʻA ia ko e fakakaukau ko e fili tauʻatāina. Kapau ʻe tuku ke tau fili tauʻatāina fakamoʻui, ʻe ʻikai fakamoʻui ha taha, ʻe ʻikai ke tau fili tautolu e ʻOtua. He ʻoku ʻikai malava ʻe ha taha ke fakavaivaiʻi e ngaahi haʻi ʻa e angahala ʻetau moʻui. ʻO hangē ʻoku ʻikai malava ʻe he lēpati ke liliu hono pulepule, pehē foki ʻa e mātuʻaki taʻemalava ke tau liliu ʻe kitautolu pē ʻetau moʻui. Ko ia, kuo pau ke fai mei he ʻOtua. Pea fakafetaʻi kuo tō mai ʻOtua ʻo hoko ko hotau ʻImanuela ʻia Kalaisi, ʻo ne fai hotau huhuʻi. ʻA ia ko e fakahinohino, ko e fakamatala ko ē naʻe fai ʻe ʻAkositaine. ʻOku ʻikai ke tau lava tautolu fakamoʻui, fai hotau fakamoʻui tautolu mei tuʻa meiate kitautolu ʻe he ʻOtua, he hoko mai ʻa Kalaisi ko hotau ʻImanuela. Kae pehē ʻe Peleisusi ia tafaʻaki ʻe taha, ka ʻoku tau lava pē tautolu. Tau lava pē tautolu ke fili tauʻatāina, ke tau tui kia Sīsū pea tau ngāueʻi hotau fakamoʻui. He ʻoku ʻiate kitautolu pē mafai ia ko ia. ʻOku ʻiloa ʻa ʻAkositaine he malaʻe ʻo e lotu Kāfiki ko e toketā ʻo e kelesi, Doctor Gratiae, he naʻa ne taukaveʻi ko e kelesi ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne foaki tuʻungaʻa mai pē ki he tangata, ʻaki ʻene tuʻusi ʻa e haʻi ʻa e angahala mei he moʻui ʻa e tangata, he huhuʻi kitautolu ʻe Kalaisi. He ko e huhuʻi, ko e meʻaʻofa fakaʻotua ia kuo foaki mai ʻe he ʻOtua. ʻA ia, ko e ngaahi nāunau ke fai ʻaki hotau fakamoʻui, ʻoku ʻikai meiate kitautolu ia. Ka ʻoku mei he ʻOtua tokotaha pē. Ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku ne malava ke fai hotau fakamoʻui, ʻoku ʻikai meiate kitautolu. Sai, ko e akonaki meʻa ʻa Peleisusi naʻe ia, ko e fakamoʻui, ko e meʻa ia ʻoku tau maʻu mo tautolu, ko e totongi ʻo ʻetau ngaahi ngāue lelei. Heʻene pehē, tā ʻoku tau fakamoʻuaʻi ʻa e ʻOtua. Ke fakakaukau ki ai, ko e kakai ko ē ʻoku nau ngāue, nau fakamoʻui, nau ngāue ʻo fakamoʻuaʻi e ʻOtua tokua ke pōpula mai e ʻOtua kiate kitautolu, ke totongi kitautolu ke māʻulalo e fakakaukau. ʻA ia ko e ʻotua ʻaitoli. Ko e ʻotua ʻaitoli pōpula kiate kitautolu. Ko e ʻOtua ko ē, ʻa ia ko e ʻOtua moʻui. ʻOku ke pōpula kiate kitautolu, ne fai ʻetau fakamoʻui. ʻIo. ʻA ia ko e palopalema e fakakaukau ko ē ʻa Peleisusi, tau fakamoʻua ʻe tautolu e ʻOtua kiate kitautolu ʻaki ʻetau ngaahi ngāue lelei. Ko e kanoloto e fakakaukau faka-Peleisusi ki he fakamoʻui, ko e fakamoʻui mei heʻete ngāue lelei. Ka ko e kanoloto ʻo e fakakaukau faka-ʻOkusitaine, ko e fakamoʻui mei he kelesi. Ko e tefitoʻi faikehekehe leva ʻo e ongo fakakaukau ko eni. Ko e anga ʻena mahinoʻi ʻa e tefitoʻi natula ʻo e tangata. ʻA ia ko e meʻa ʻoku kehekehe ʻa ʻOkusitaine mo Peleisusi. Kehekehe ʻa ʻena mahinoʻi e tefitoʻi natula ʻo e tangata. Kia ʻOkusitaine, ko e tefitoʻi natula ʻo e tangata kotoa pē ko e angahalaʻia, vaivai mo e mate he angahala. Ka kia Peleisusi, tefitoʻi natula ʻo e tangata ko e fili tauʻatāina, pea ʻoku ne lava ke ne fakamoʻui pē ʻe ia ia ʻaki ʻene ngāue. Ua, kia ʻOkusitaine kuo pau ke fakafalala e tangata he ʻOtua ke ne maʻu mei ai hono fakamoʻui. Ka kia Peleisusi, ko e ʻOtua ʻoku ne fakahā ki he tangata ʻa e meʻa ke ne fai ke ne maʻu ai e fakamoʻui. Pea ʻoku ne tuku tauʻatāina pē ki he tangata takitaha ke ne fakakakato ʻa e meʻa ʻoku ne fiemaʻu, ʻo taʻekau ki ai ha tokoni ʻe taha mei he ʻOtua. ʻA ia, ko e fakakaukau faka-Peleisusi ia ko tautolu pē ʻoku tau ngāue ʻetau fakamoʻui, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kaunga ʻa e ʻOtua ki ai. Tolu, kia ʻOkusitaine, ko e fakamoʻui ko e meʻaʻofa tuʻungaʻa pē ʻa e ʻOtua. Ka kia Peleisusi, ko e fakamoʻui ko e totongi te maʻu mei he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻete ngaahi ngāue lelei. Ko e taha e ngaahi ʻelemēniti mahuʻinga e fakakaukau ʻa ʻOkusitaine ki he kelesi ʻa e ʻOtua ko e muʻaki fili, ko e election, doctrine of election, mo e muʻaki ʻafioʻi, predestination, ʻe he ʻOtua, ʻa e faʻahinga ʻe fakatau ki he moʻui, mo e faʻahinga fakatau ki mala. Ko e muʻaki ʻafioʻi, pe ko e predestination, ʻoku ʻuhinga ia ki he tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe he ʻOtua kimuʻa he tanupou ʻo māmani ke fakamoʻui ha niʻihi, kae tuku ai pē ha niʻihi. Ko ʻEfesō vahe ʻuluaki veesi 3 ki he 14. Ko e ʻelemēniti eni e fakakaukau ʻa ʻOkusitaine naʻe fakataleʻi he kau ako hono kuonga ʻo kau ai ʻa Peleisusi. ʻA ia naʻe ʻikai ke fuʻu lokotui tokolahi ia fakakaukau fakatohitapu ko eni predestination, ē? Toki haʻu ʻa Kalavini, senituli 16, ʻo ne hanga ia ʻo fokotuʻu maʻu e fakakaukau ko ia ʻoku fili ʻe he ʻOtua hono kakai, pea ʻoku ne hanga ʻo muʻaki ʻafioʻi ʻe ia ʻa e kakai ko ē ʻe fakatau ki he moʻui, mo e kakai fakatau ki mala. Naʻe iku ʻo tali ʻe he siasi he kuonga ʻo ʻOkusitaine e fakakaukau ʻa ʻOkusitaine. Ko e tokāteline, pe ko e akonaki totonu ia ʻa e siasi. ʻA ia naʻa nau tali e meʻa ʻa ʻOkusitaine ko e meʻa totonu. Naʻa nau fakamahino ko e tui ʻa Peleisusi, ko e tui hala, pe ko e heletiko. Naʻe fakapapauʻi he kōsilio fakasiasi ʻo Kātasi, pe ko Carthage, Council of Carthage, he taʻu 413 TS, mo e kōsilio ʻo ʻOlakeni, Council of Orange, he taʻu 529, ʻa e akonaki ʻa ʻOkusitaine, ko e akonaki totonu ia ʻa e siasi. Meʻapango, ko ʻene aʻu mai ki he kuonga ʻo Lufa, mahino leva kuo ʻosi liʻaki fakaʻaufuli ʻe he siasi ia e akonaki ʻa ʻOkusitaine ke fakamoʻui ʻo makatuʻunga ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua. Ka nau fakafalala ʻataʻatā pē ʻi he tauʻatāina ʻa e tangata takitaha ke fili ke moʻui. ʻA e fakakaukau ko ē ʻo e free will, ē? Ko hono moʻoni kapau te ke fakakaukau ki ai, he ko e meʻa foki ʻoku tau ongoʻi tautolu ʻoku tau fili tauʻatāina pē. ʻOku ou tui ko e ʻīmisi lelei taha ko ē ʻoku ou faʻa lava fakamatalaʻi ʻaki ʻetau fili tauʻatāina, ko e hoosi ʻoku haʻi he fuʻu niu. ʻA ia ʻoku tauʻatāina pē hoosi ia heʻene ʻalu, heʻene kai, heʻene kai pē toe mavahe mei he fuʻu niu. ʻA ia tatau tofu pē mo tautolu ʻoku haʻi kitautolu ki he angahala. Pea tau ngāue pē tautolu ʻoku tau fili tauʻatāina, ka ko ʻetau fili kotoa pē, haʻi kotoa pē ʻetau fili ki he angahala. Koeʻuhi, he ʻoku hangē lau ʻa Lufa, ʻoku taʻemalava, e lau ʻa ʻOkusitaine, taʻemalava ke tau taʻefai ha angahala. Ē? ʻA ia ko e meʻa ko ē ke tau pehē ko ē ki he free will, naʻe ngata pē free will ia ʻa ʻĀtama mo ʻIvi. Ko naua pē naʻe ʻi ai hona free will. He naʻa na tauʻatāina moʻoni naua ke ʻoua te na fai ha angahala, ke na fili ke na nofo taʻeangahala, pe te na fili ke na nofo mo e angahala. Ko e meʻa ko ē, ko e tauʻatāina moʻoni pē ongo meʻa ko ia. Tautolu kātoa ko eni ʻe hoko mai ko ē ʻa e tō, ʻoku haʻi kotoa ʻetau fili tauʻatāina ʻatautolu ʻe he fuʻu ʻakau ko ē ko angahala. Pea ko e ngāue ʻoku fai ʻetau fakamoʻui, talanoa ʻa Paula ʻi Loma, ko hono hiki pē hoosi mei he fuʻu niu, ʻo hiki ia ki he fuʻu ʻakau ʻe taha. He fuʻu ʻakau ia ʻo e moʻui. ʻA ia ʻoku hiki leva ia ke tau hoko leva tautolu ko e kau pōpula ʻa māʻoniʻoni. Sio, haʻi leva kitautolu ʻa māʻoniʻoni, ʻomai leva e Laumālie ʻo e ʻOtua ke tau fai tuʻutuʻuni e meʻa kotoa pē. So, ʻoku mahino ʻaupito ko e via antiqua, e hala motuʻa. ʻoku tuifio ai ʻa e akonaki ʻa ʻOkositaine mo e akonaki ʻa Peleisusi. Manatuʻi ko e hala motuʻa ē. Naʻa tau sio ai heʻetau kalasi kimuʻa, ē? Ko e ʻuluaki ʻoku ʻomi kelesi ʻe he ʻOtua, ʻoku kamata mei he kelesi ʻa e ʻOtua. Ko hono ua, pea ʻoku te fai ʻaki kita e kelesi ko ia hoto lelei taha. Pea ko hono tolu leva, totongi tuha ʻe he ʻOtua ʻa e fai hoto lelei taha. Ko e fakakaukau ko eni ʻoku ʻiloa he ʻaho ni ko e semi-Pelagian. Pe ko e konga faka-Peleisusi. ʻUhinga he kamata mei he kelesi ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tui ia pehē ʻoku taʻekau mai e ʻOtua. Ka ko e foʻi kau mai pē ʻa e ʻOtua, ʻoku hangē ko e fakakaukau ko e God help those who help themselves. Ko e fakakaukau faka-Peleisusi. Tokua kapau, if you want to help yourself, God will help you. ʻOku ʻikai ke pehē fakakaukau e Tohi Tapu, because we can't help ourselves. ʻOku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo tokoni ʻi ha meʻa kiate kitautolu, tau mate kitautolu he angahala. Ko e lau ia e Tohi Tapu ko e ʻEfesō vahe. See? ʻA ia ʻoku ʻomi kelesi he ʻOtua ē, ka ko e ʻomi kelesi pē ʻOtua ia, ke te fai hoto lelei taha. Ē? Ke te fili, ke te fai hoto lelei taha. Pea te fai ko hoto lelei taha, pea totongi tuha leva ʻe he ʻOtua kita. Kae kehe, naʻe ʻikai ke loto e kau ako ko e kuonga ko ia, ke hangē ʻoku fai pē he ʻOtua ʻataʻatā pē hotau fakamoʻui. Pea ʻoku ou tui ko e konga lahi ʻo e ʻaho ni ʻo ʻetau siasi. Mo e kakai ko e siasi ko ē ʻoku nau pehē, ʻa ia ko e kakai ʻoku pehē, ʻikai mahuʻinga pē tui kapau ke ngāue. Maumau pē ke talaange ko e tui ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, ʻa ia ko e tui ʻataʻatā ko ē ʻoku fatongia tautolu, ko e tui ko ia. Ko e fuʻu ivi ngāue, ko e fuʻu ivi liliu moʻui ʻa e ʻOtua. Ko e tui mate pē ʻoku ʻikai ke ngāue. Ko e tui ʻa e tēvolo ʻoku tui mate, talanoa ki ai ʻa Sēmisi. Ko e tui ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, ko e tui ko ē ʻoku fai hotau fakatonuhia. Ko e tui ia ʻoku moʻui. Ko e ʻuhinga he ʻoku ne hanga ʻo liliu ʻetau moʻui. Ne hiki kitautolu mei he malaʻia ke tau maʻu e monūʻia ʻia Kalaisi. ʻOku ne liliu kitautolu mei heʻetau taʻefaitotonu, taʻeʻānoniʻoni, ke tau maʻu māʻoniʻoni ʻia Kalaisi. Sio? ʻA ia ʻoku ʻikai ko ha tui mate ia. ʻOku sio maʻu pē ki he kakai ʻoku nau ʻalu maʻu pē ʻo fakamatala e meʻa ʻa Paula pea nau ʻalu kia Sēmisi tokua naʻe ʻiloange. Hai, ʻoku kehe pē meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, talanoa pē meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Sēmisi. ʻOku talanoa ʻa Paula ko e tui ʻataʻatā pē, ko e tui ia ʻoku moʻui ko ē, ʻa ia ko e ʻuhinga ki ai ʻa Sēmisi. Ko ʻene mate ko ē ʻa e tui ko ia. Pea ʻasi mai leva ko e ke fua ē, ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa Sēmisi. Ka ko ʻene moʻui ko ē ʻa e tui he lau ʻa Paula, ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sēmisi. ʻOku hā e tui ia ko ia ʻi heʻete ngaahi ngāue. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku hā ko ē ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku ʻikai ke nau saiʻia nautolu ʻe pehē, ko hotau fakamoʻui ʻoku fai pē ʻe he ʻOtua ʻataʻatā pē. Ka loto tautolu ke pehē, ko e pē mo ʻetau kiʻi kaunga ki ai. Ko e pē mo ʻetau kiʻi ngāue ʻoku fai ki ai. ʻIo, ko hono moʻoni ko ʻetau kaunga ki ai ko ʻetau ngaahi angahala. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo ʻetau ngaahi angahala, fufulu pea tāmateʻi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ne hanga ʻo liliu ʻetau moʻui. Pea tau ongoʻi leva ʻi loto ʻiate kitautolu. Kuo liliu ʻetau moʻui, kuo tau hoko eni ko e kau māʻoniʻoni. ʻA e meʻa naʻa tau sio ʻi Lufa. Kuo tau hoko eni ko e kau māʻoniʻoni ʻia Kalaisi. Sio? Kuo lau eni kitautolu ko e kau māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ke kei lau kitautolu ko e kau angahala ke tautea. Ko e meʻa ko ē naʻe nofo ai ko hono kuonga. Ka kuo lau eni kitautolu ko e kau māʻoniʻoni ke ʻofeina ʻe he ʻOtua. Ko e meʻa ʻi heʻetau tui, ē? Ko ia, ko e fakamaʻa foʻou pē, ko e fanauʻi ʻo Lufa, ko hono toe fakafoki mai ʻo e akonaki ʻa ʻAokositaine mei he Tohi Tapu, ʻo fakamahino ʻa e mātuʻaki taʻemalava ʻe he tangata natula angahala, tuʻunga ʻia ʻIvi mo ʻĀtama, ke ne fai hono fakamoʻui ʻaki haʻane feinga ʻaʻana pē. Ka ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻa e māʻoniʻoni, ʻoku ne ʻomi ʻaki ʻa e tui ke tau moʻui ai. ʻEiki, mau fakamālō kiate koe ʻi he aʻusia fanauʻi foʻou ko eni ʻa Lufa, ʻene aʻusia ko e māʻoniʻoni ʻoku maʻu ʻi heʻemau tui kiate koe. Ko e meʻaʻofa pē ʻa e ʻAfiona ʻoku ke foaki mai, pea mo e tui, ke lau ai ko e māʻoniʻoni. Mau kole ʻOtua, ʻai muʻa ke pehē siʻemau ngaahi moʻui fakataha. Mau mātuʻaki tuitala kiate koe ʻEiki. ʻOku moʻui e tui ko eni ʻoku ne fai ʻemau liliu moʻui. Pea ʻoku ne hiki mautolu mei he mate ki he moʻui. ʻI he fakalāngilangi ʻo ho huafa, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.